Chiskuru ao chendate kuyarigania nga naki ekerasi gikomi egochiko ogendra gusine egochiko rekana umwaka ogocha kulia lero mwalimu mwanene beskuri ya Don Bosco nigo akwaneire enganeyo nga naki egochiko gayeno ne chiskuru echo sabali mabanene bechiskuru ao anene asense ya Kenya muna beyarigania singincho yumurubiri yo wego oyo kwana senseme yo no mwakilishi babangina kurwa senseme yo umosbati moske Jerusha Omanyi. Ekero chiskuru che secondary bagendrete kwiroberia usyo buko yuarigania omuroberio omujya bw'ekisemi o CBC gosoa ase secondary guchakira umwaka ogocha nigo umwarimu munene w'eskuru ya secondary ya St Don Bosco Nyabiosi eyekurawa n'umwarimu Andrew Nyamari nigo esokire na gukwanira enchira beroberie buna eskuru ejeiga ase omuroberio o CBC. According to assessment report, ito buate pathway ibere to chakoira as a CBC. We have 3 pathways, lakini into toraire ibere. Yere STEM, science, technology, and mathematics. Na social sciences. Yere chavo history, geography, CRE, the languages. Medine na ase mamona ICT ndonyire because we prepare in school to agori the gadgets chitakeire ne chinde well wishers but to promise to go to igo abana ba grade 10 ndore ready to receive ase omoroberio oyoiga nigo omoremo bw'egesongo nabo igo egeswairi orache okorwa nakera omworoki wa abwase eskuru eyeiga boigo bairwe ribaga ryokubasomia aboroki wa ase emeremo y'ekisayansi gwetera STEM amasomo a teknolojia egati yayande aiga nigo omwarimu oyoiga omonene boigo akwanera obuya bw'omworoki wa koimokia omoremo bw'ekisayansi akara tokoligeri vision 2030 ya Kenya ye whatever Kenya by then we will have an industrialized country. Ne ense wo jikoba industrialized basically neta gitabantu babwate knowledge ya science igo mwana tagete ko in line na vision 2030 nalere kirigo tuare bias ya STEM. Ensemo yaye omuwakilishi bw'abangina imeye kaunti ya Nyamira oyoboigo ogoisaransa ase komiti y'ekisemi ase bunge enene omoske Jerusha Momanyi nigo aira chinga kecho na kubakwanira aboroki wa beskuru ejeiga eriokobeka omukia ase amasomo abo. Anything which is not good for yourself and for the community and for your parents and for your sisters and brothers, leave it. We want you to grow as good children, good boys and girls, so that as you grow, the future will have good people who will take care of that future. Kutokana kwenu nataka kuona mama county akitoka hapa. Na kutoka huku nataka kuona wajumbe. Chingaki echecho nigo omoske Jerusha akwanira omochando bwestima eyo ekonako bitoka ase skuru ejeiga nagoteba nigo arache kumirana amo nomobunge bwensemo eyo moske Clive Gizairo eryo ukwanira na gusonsora omochando oyoiga. Mnataka generator ambayo ina cost 200,000. Kwa hivyo mimi nitaenda niongee na mjumbe yetu, tukae na mimi na yeye tuone ni nini tutaweza fanya ili angalau hiyo shida ambayo mko nayo wakati mko na blackout, mko na backup yenye itaenda kuwasaidia. Hiko ripoti ya Getembe kurwa skuru eyeiga ya St Don Bosco Nyabiosi eyegotoka emeye wodi ya gesima ebunge ya Kitutu Masaba kaunti ya Nyamira nje Fatigad Hisemba.